Hello everyone, a very good evening to you all and welcome back to my mini vlog. Pini a-vlogs ke jo sa kejun arni kangsam asa kejun, gakhir sa kejun, nonte kedum me an kaphang ok ta hedi. Gakhir sa keso jun set set non kaphang ok me detpo. Hong along tomon vangjir kedum me thengpi arum si netum ke sa kejun. Diphu pen nete atum ta kevang, Sernika atum kevang, amat hedi. Kecho bostu vanlo, ne bang gakhir vanlo, ne pai atum hem sa kejun jo. Pini ke ardi ke ani ta chetonglo, ong ta chetonglo, pinu ta chetonglo, pesar ta chetonglo, maning arongpiklo ardi ta. Hem isi family chetonglo te ning arongpikpik di. Lasonsi netum ta asapso vet sitame ning cheparonglo. So my dear friends and family, ne Facebook page nang follow tha, like, comment.